Halo, kami dari Hagenan. Hari ini akan mengunboxing sepatu outdoor dari Hot Potato. Sedikit perkenalan, Hot Potato sendiri adalah pabrikan sepatu outdoor asal China yang telah berdiri sejak tahun 2008, berlokasi di Guangzhou, China dengan total karyawan 500 orang dan kapasitas produksinya 80.000 pasang per bulan. Jadi dia company yang produksi sepatu, berbagai macam sepatu outdoor ini bisa dilihat, dan sudah memiliki pabrik sendiri. Dan hari ini kita akan mengunboxing sepatu hiking dengan tipe H1 yang ini. H1 ini bisa di-post dulu jika ingin melihat spesifikasinya. Oke, mari kita lihat barangnya. Dapat pouch seperti biasa untuk menyimpan, membawa kotaknya. Sepatunya warna ungu ya, ini untuk lebih cocok untuk cewek kalau gitu. Kita kesampingkan dulu. Sepatunya lihat dari luar ini seperti bahannya kulit, ini kulit asli, dan sudah kalau dipegang tuh terasa kayak licin gitu, berarti ada coating water repellentnya. Terus ininya sedikit reflektif, tulisannya juga reflektif. Ini kain, ininya keras sih, seperti besi gitu. Lalu di sini ada pelindung. Bagian sini ada pelindung untuk melindungi kaki agar kalau misalnya kita tertendang bebatuan jadi tidak sakit. Dari karet di belakangnya juga seperti biasa sepatu hiking. So, ada pelindung tumit dan jari. Terus midsole-nya ini dari EVA, busa EVA, outsole-nya karet, terus gripnya ini keren. Gripnya kalau kelihatan ini untuk turunan seperti ini, lalu yang ini untuk tanjakan. Ini juga bisa kelihatan. Lalu bentuk gripnya juga sepertinya gripnya bagus banget ya. Lalu dia ada lining di dalam, membran ini namanya Hydro-Guard. Untuk waterproofnya yang berwarna silver ini, jadi ini membrannya, lapisan ini itu waterproof. Jadi di luar bahannya kulit, sudah pasti waterproof, dan dalamnya dilapisin membran lagi sehingga waterproof luar dalam, jadi sudah pasti aman. Lalu ini kain. Oh ya, dan fitur waterproof ini dia juga breathable. Ini ada busa, ada pads empuk. Ininya foam biasa. Nah, ini liningnya lebih kelihatan kalau begini. Masukin lagi. Sekarang kita coba timbang beratnya. Di sini dengan size 38 ya, size 38. Coba kita lihat beratnya, 424 gram, cukup ringan ya untuk ukuran sepatu boot hiking seperti ini. Ini yang mid, masih di atas mata, sedikit di atas mata kaki. Ya, 420-an gram lah. Oke, sekian unboxing dari kami dan terima kasih.